Koktisalo Chayalamatwi ke Chini ni Baniya khlainairokno police ni Yago arrest Khlairwmani Koksilsamungo buto khlaijaka Khorang borok bini mung Das pani mung Bishalgor amsayo Pati mungor shamanka shalburuno Bishalgor hatini shimi malkhong koplongke Chayalamatwi ke khogoi sini tilangoi tongka sunamara bakhak steni ariti ke Bangladesho asini tilangnai malkhong thotai shokangbo khorokni khoroktam tong kosung lokorokni langma arimani Pati mungno tei laharbo kasho jakha kasar mazara apro shimi police rok naitongnani chengkha aboni Yago hunkeno police ni naikol mungrok no thakjagoi thangka hne Koksilsamungo shawai phaika aboni Yago fano sini tilangai Bangladesho phaljagoi tongmani thagiako piaba aboni bisingo fano khungsa sini tuijak malkhongno kashomani police apati mungono belwa chorni tongnai khoroksa borokno police no koktuma rahore arrest khlairo hne butok khlailaika Bishalgor hatini Chini Baniya khlainairok bini mung Das abahai pati mungno nokhino kisani bisingo ahati o lokorokno kothom laimani nukjakha Fiaba abahai ke Das no shepore butok khlaijak mani nokphano tongko sunglukorok mungsa khlai manliya fiaba pati mungnoti aro tongnai lokorok video ti shawaina rokmani koktoma tabok abono na singjak tongko sunglukorok abahai video nokmani Yago police bobahai sakthar mungna harno abo jorano kok sanai hnai Bureau Report Chini Khorang